بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а волчу Дала, шен сийлахь долу Къуръан чу Дала до: أستعيذ بالله، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, боху Дала бакъ дерш шен дашехь. Къинхетаме хилла волчу Дала шен элча Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна хьокъехь боху, ша хьо дуьненах, Ӏаламах къинхетам бархьаме бен вахийтинарг вац боху. Элча а вина, пайхамар а вина, тӀаккха Дала ваийтар элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏаламах къинхетам бархьаме бен ваийтина вац аьлла тоьшалла до цунна. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: الراحمون يرحمهم الرحمن. Къинхетаме болчарах къинхетаме хилла волчу Дала къинхетам бийр бу. Кхечу наха элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала до: إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Баккъалла а АллахӀ Дала шен лайшах къинхетаме болчарах къинхетам бо аьлла. Кхечу наха Дала до элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من لا يرحم لا يرحم. Къинхетам ца бечух Дала къинхетам бийр бац аьлла. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къинхетам ша ваийтина волу дела Ӏаламах къинхетам бина. Къинхетаме дог хилла цунна, къинхетаме массо а хӀуманца, Дала мел кхоьллина долчу хӀуманца къинхетаме хилла иза. ТӀаккха оцу шен къинхетама цунна дакъа массо а хӀуманга, массо а хӀуманга, Дала мел кхоьллина долчу хӀуманца элча ша къинхетаме хилла, къинхетаме дакъа оцу элчанера дӀакхочуш хилла. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен къинхетам барх Дала кхоьллина долу хьайбанаш а, оцарах къинхетаме дакъа хилла цунна. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: цхьа зуда Дала жоьжахате яхийтира, хӀун бахьана долуш? Ша хӀусамера ара йолчу хенахь неӀ дӀакъевлира цо, чохь цициг дитира цо. Оцу цицигана чохь яа яам охьа а ца йиллира цо, ша юхаяллалц юург мерг. Я неӀ хийра а ца йитира цо, оцу цициге шена ижо лахийта. И юха цӀа яле, и мацалла хьогалла делла карийра аьлла. И бахьана долуш и жоьжахате яхийтира аьлла. Кхин цхьаъ Дала жӀаьла бахьана долуш ялсамане кхачийра аьлла. ГӀамри аренга гӀолла догӀучу дийнахь хьагаллин тоха са а доцуш, цхьана гӀуда тӀе кхечира, гӀуда тӀе кхаьчча, чохь хи дара, чувасса, хьалавала таро аьтто яцара, хала чу кхаьчча, хи а мел шегара хьагалла дӀаяьккхичи, оцу гӀуна гондахь тӀехула хьалахьаьжчи, мотт ара а баьккхина, хьагалла тоха са доцуш, даккхий синош а долуш, гондахьал уьдуш жӀаьла гира аьлла. Дела, соьга кхаьчча-кхаьчча хӀокхуьнга, аьлла, шен когара мача хьа а яьккхина, оцу чохь хи а эцна, хи чохь долу мача цергашца къовла а къевлина, вуьшта куьйгашца чуьра хьала а ваьлла, хьалаваьллачул тӀаьхьа и хи малийра аьлла. И хи малийча, оцу жӀаьлина цо дина долу дика, цо бина болу цунах къинхетам, и бахьана долуш, оцунна Дала ялсаманца бекхам бира аьлла. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: кийрахь доӀах мел долчу хӀуманна аша елларг сагӀа ю боху. Кийрахь доӀах мел долчу хӀуманна аша елларг сагӀа ю аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь хьан вохуш волуш хурманийн бешахь лаьтташ эмкал го цунна, эмкала тӀехь мохь го цунна. Оцу эмкало латкъам бо, балхам бо, Элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусамда валха воккху цо. Цул тӀаьхьа цо мохь туху: мила ву хӀокху эмкалан да аьлла. Ша ву олий хьаволу. Оцу эмкало шена балхам бо, латкъам бо хӀокхо. Ахь шега са а ца доуьйту, ахь шен хенан хӀума а ца кхоллуьйту, хи а ца молуьйту боху. Аьлла, хӀокхунна ницкъ ма бе. Аьлла, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иштта бехк боккху цуьнга. Кхечанхьа эмкал тӀе а хиъна, тӀехь мохь болуш, хабаре а ваьлла, къамел деш лаьтташ волчуьнга олу, хьо дӀавоьдучу хенахь иза тӀехь дӀавоьдуш, сецца хилча иза тӀера охьа а воссий, оцу эмкале са а доуьйтуш, цунах къинхетам беш, хьайн кхидолу гӀуллакхаш иштта де олу цунна. Оцу долу хӀумангахьа дуккха а масалш ду, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала кхоьллина долу хьайбанашца бина къинхетам гучубоккхуш. И къинхетам гучубаккхар лаамаза а дац, хӀунда аьлча Дала кхоьллина долчу хӀуманах ахь къинхетам бича, Дала хьох къинхетам бийр бу аьлла Элчан дашна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа Делан дашца Ӏаламах къинхетам бархьам беш хьо вахийтина вац аьлла Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и къинхетамех дакъа Дала делла долу. И дакъа а ду цуьнгахь. Дала мел кхоьллина долчу чохь са долу хӀуманах, массо а хӀуманах Элча къинхетаме волуш хилла, Ӏаламах массо а хӀуманах къинхетаме дакъа долуш хилла. Иштта шен асхьабашна и къинхетаме дакъа оцу кийрахь самадоккхуш, и царна Ӏамош, и царна масал гойтуш, уьш нисбеш, кхетош, иштта и болх хилла. Тахана бусалба стагана милла валахь, миччахь валахь, Дала кхоьллина долчу хӀуманах къинхетаме дакъа хилар, къинхетам бар, цуьнца къинхетаме хьажар, цунна къинхетамца гонаха хьовзар, иза Дала шех къинхетам бан лууш волчу бусалбана къинхетаме хилар тӀехь декхар ду вайна. Цу веза-сийлахь хилла волчу Дала хӀара хаза хилла долу бусалба дин довза ма-дезара довза, лело ма-дезара лело дӀакхехьа а, кхетам, хьекъал, ийман лойла вайна. ДӀадуьйцург хезча пайдехь дойла. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине бахьана ялсаманица бекхам бойла. Къаьсттина нохчийн къоман дакъа лаккхара Фирдавс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.